Bí muố̤ Elizabeth muố̤dò̌ bǎhò́ lè̌thǔthú akhè̌nuô, Cò́marya nò̌hyǎlya̤ tanémò́khuphú Gabriel dố vǐ̤ Nazarè dố a o dố Galilea ké̤ nuôtôvǐ̤ akǔ. A phyéhyǎní̤ pé̤ prè̤mòphúthè dố amwi̤ ná Maria yěnuôtôprè̤ a tè̤ritè̤kyǎ. Maria yěnuô a ò́lya̤ htuô̌hò́ dố a ki phyé ná prè̤khǔ dố amwi̤ ná Joseph yětôprè̤ hò́. Joseph ma khwí Davi aklwǐlyǎ tǎ̤lya̤ dǐtû́ tôprè̤. Tanémò́khuphú hyǎ dố a o rò a hé lǔ ná, Cò́marya myádukhó ní̤dû hò́ nè̤ hò́, rò Byacè ki o kuô̌dû ná nè̤ ní꤮. Mò́khu tanéphú hyǎ hésoluô̌ pé̤ Maria tè̤ritè̤kyǎ yěnuô, a tane̤plǒ ní̤dyé angó̤lasá to, a tane̤pyá̤ tane̤sè̌ ní̤dyé nyacò́. Tanémò́khuphú hé lǔ ná, Maria, thè́isě tǎmé̤ ní꤮. Cò́marya me̤bwíme̤taryě hò́ nè̤ hò́. Nè̤ ki muố̤dò̌htya pǎ rò nè̤ ki phúo ní̤dyé pacè̤̌ prè̤khǔphú tôprè̤ pǎ, rò è́ amwi̤ ná Jesǔ ní꤮. È ma kayǎ dố abwídu ataryěhtǔ tôprè̤ pǎ rò ǔ ki è́ è ná tè̤dutè̤htǔ tadû Cò́marya aphúkhǔ tôprè̤ pǎ. Byacè Cò́marya ki dyéhtwǒ è ná khwí tôprè̤ phú aklwǐalyǎ Davi nuô pǎ. Htuô̌rò a ki htwǒhtya Israelphú tahe akhwí pwǒ̤꤮ tôhtû̌ pwǒ̤꤮ tôple pǎ rò ahtyěaké̤ nuô a tadû pé̤cyá̤ pǎ cò́ to. Rò Maria hésû tanémò́khuphú ná, Vǎ phúthè prè́ yě, vǎ ki muố̤dò̌ rò ki phúo cyá̤ phútě? Rò tanémò́khuphú hésû è ná, Thè́ Sǎsè̌ Byacè ki hyǎlya̤ dû dố nè̤lo̤ pǎ rò dố tè̤dutè̤htǔ tadû Cò́marya a tè̤pro̤tè̤prya̤ akhu-akhyě pǎ rò pacè̤̌phú tôprè̤ ki hyǎ opacè̤̌lya̤ pǎ. Dố tè̤ritè̤kyǎ yě akhu-akhyě rò pacè̤̌ sǎsè̌ yětôprè̤nuô, ǔ ki è́ lǔ ná Cò́marya aphúkhǔ pǎ. Tane̤tuố̤dû nè̤ tapuố̤bǔ muố̤ Elizabeth nuô, a muố̤prè̤́ lǎhò́. Ǔ hé lǔ ná a phúo cyá̤ pǎto hò́ tadû́rò khǒnyá̤yě a muố̤dò̌ bǎ hò́ lè̌thǔthú hò́. Cò́marya me̤cyá̤ tè̤ pwǒ̤꤮ tôcô. Pǎ̤tṳ̂̌ pé̤ vǎ plwǒhtyě Giovanni kyǎ̤bǒ rò dya pé̤ vǎ akhuklò́ yěnuô dố dǐbě taè̌dukǔ rò hyǎdyé vǎ bíyě. Vǎ ma Byacè alulé-muố̤ tôprè̤ prè́, a ki htwǒhtya dû phú nè̤ hé nuô pǎ ní꤮. Rò tanémò́khuphú htecuố taphǎkyǎ ná lǔ.